in my face. Why is he afraid? That one jumps away. Watch. Put this one. I should play with it. He plays. And some other boy. Look, your brother's on frame. Look at him. Okay, he might be a little. Well, if you swing it too much, yeah, he's gonna play. We're boring. Too much. Attack, baby, attack. He has a sidekick with me. Where's the shawarma? Oh, I never looked at him. Oh, what's his name? Brian. To drink milk. The mama. No. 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 No.